Nthawi ya nkhani ndipo muli ndi ine Ronald Mpaso poyamba nayi mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wati nkofunika kuti bungwe la Public Affairs Committee likhale lovomerezeka ndi malamulo akulu oyendetsera dziko lino. Bungwe lona zolimbana ndi kuthetsa ziphuphu ndi katangale layimitsa ndondomeko imene bungwe la National Oil Company of Malawi limafuna kuperekera makontrakt oyitanitsa mafuta a galimoto mdziko muno, ndipo bwalo la milandu mu mzinda wa Blantyre layimitsa mpaka pa 25 mwezi uno kumva mlandu okhudza nzika zothawa nkhondo m'mayiko awo zimene boma likufuna kuti zibwerere kudzaleka mboma la Dowa. Tindi zimenezi ndi zina zambiri, tiyeni tikhalire limodzi. Munkhani yathu yoyamba, mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wati nkofunika kuti bungwe la Public Affairs Committee likhale lovomerezeka ndi malamulo akulu oyendetsera dziko lino. Chakwera alankhula izi pamene amakumana ndi akuluakulu a bungweli ku nyumba ya boma yasanjika mu mzinda wa Blantyre. Jameson Chauluka ali ndi zambiri mlipotili. Chakwera ati kwa zaka zambiri bungwe la PAC lakhala lofunikira kwambiri polimbikitsa bata komanso umodzi mdziko muno kuyambira nthawi imene dziko lino limasintha ulamuliro kuchoka ku chipani chimodzi kufika ku zipani zambiri. Pamenepa iwo ati akukhulupirira kuti zingathandize ngati bungwe la PAC litavomerezedwa ndi malamulo akulu oyendetsa dziko lino. Iwo ati ngakhale kuti bungwe la PAC limatengedwa ngati bungwe la zipembedzo, limayimirira zofuna ngakhale za anthu amene ngosakhulupirira. Wapa mpando wa bungwe la PAC Monsinyo Patrick Tawale wati ganizoli ndi labwino ndithu, komabe nkofunika kuti akuluakulu a PAC aliunikire bwino lomwe asanalivomereze. Ine ndimaganiza kuti chimene amafuna kuti atitsimikizira president kuti akuthokoza ntchito imene PAC ikugwira, ndipo he went a step further kuti akakhala ngati mina gulu lovomerezeka constitution ya Malawi mwina zikhoza kukhala bwino. Izozo ndikhani yoti in theory tikuona kuti maganizo abwino kwambiri, koma implementation yake kofunika kuti PAC akakambirane nkuona kuti kodi zilipo. Osati PAC kokha koma PAC ndi aboma. What are the implications tikakhalira limodzi? Chimene mwina chimavuta kawiri nthawi zinanso kwa ife anthu amipingo ndikuti boma tigwire limodzi, sitifuna kuti tigwire ntchito ndi aboma, ife ndifodzimira patoka. Pa nkhani ya matenda a COVID, Chakwera anati nkofunika kuti mbali zonse zokhudzidwa zizigwirira ntchito limodzi, kuphunzitsa Malawi kufunika kotsata njira zakapewedwe ka matendawa kuphatikizapo kubayitsa katemera. Kenaka bungwe la Evangelical Association of Malawi lapempha mtsogoleriyu kuti apitirize kukumana ndi atsogoleri a zipembedzo zosiyanasiyana pa nkhani zokhudza dziko. Wapa mpando wa bungweli Bishop Mark Kambalazaza ndiye wanena izi pamene akuluakulu a bungwe la EAM adakumana ndi mtsogoleriyu ku Blantyre. Akambalazaza ati atsogoleri a mipingo komanso andale onse amatumikira anthu omwewo. Pamenepa Chakwera ati nkofunika kuti dziko la Malawi lizikumbukira kuti kuonjezera pambali zosiyanasiyana zimene anthu anatengapo kuti boma la dziko lino lisinthe, nkofunikanso kumakumbukira kuti izi zachitika chifukwa cha mphamvu ya Mulungu. Bungwe la Anti-Corruption Bureau layimitsa ndondomeko imene bungwe la National Oil Company of Malawi imafuna kuperekera makontrakti oyitanitsira mafuta a galimoto mdziko muno. Kulimitsa kupereka makontraktiwa kwadza patangopita masiku ochepa. Bungwe la Human Rights Defenders Coalition litapempha bungwe la Anti-Corruption Bureau kuti lilowererepo pa makontraktiwa amene bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority linati ndiokwera mtengo kwambiri. Zambiri mulipotili. Miyezi 7 yapitayi pakhala pali kusamvana pakati pa bungwe la Mera komanso bungwe la Nokma pa nkhani ya mitengo yokhudza makontraktiwa.
malingana ndi abungwe la mera makontraktiwa ndi odula kwambiri ndipo ali ndi kuthekera kopangisa mitengo ya mafuta mdziko muno kufika posafikirika. Ndipo mchikalata chake chomwe chatuluka lachitatu chomwe wasayinira ndi mneneri wa bungwe la ACB Agrita Ndala, ACB ati ayamba kaye yayimitsa makontraktiwa kutsatira madandaulo amene yalandira. Ndipo pothirirapo ndemanga paganizo la ACB loyimitsa makontraktiwa, wapampando wa bungwe la Human Rights Defenders Coalition a Gift Trappings ayamikira ACB chifukwa cha ganizo lakeli. Malawi chimene akufuna zoti pakhale ndithu asazitsata malamulo opereka makontrakt omaso aonetse kuti zimene zikupangidwazo zapindulira Malawi. Ndiye ifeyo ndithu tathokoze Anti-Corruption Bureau kuti ndithu Malawi nkhani zimene zilithu azipanga folo ndipo ngatayimisa komanso tikufuna ndithu kuti apitirize kufufuza kuti kuchina chitika ndi chani. Ife ndithu tathokoze ndithu Anti-Corruption Bureau zimene akufuna Malawi. Wachiwiri kwa mkulu wa bungwe la Nokma Helen Buluma anakana kuthirirapo ndemanga pa nkhani iyi. Ndipo pamene kwangotsala masiku ochepa chabe kuti makontrakt obweretsa mafuta mdziko muno athe, bungwe la mera lati Malawi asade nkhawa chifukwa ndondomeko zoonetsetsa kuti mafuta akupezeka mdziko muno zilipo. Mneneri wa bungwe la mera Fitina Khonje ati bungwe lawo liwunikira ndondomeko zinayi zimene zingathandize kuti mafuta azipezekabe mdziko muno. Anthu asakhale ndi nkhawa, asadandaulenso ayi, chifukwa chakuti pamene tikunena panopa mafuta alipo mdziko munomo, komanso mwa nthawi zonse ndi kuti ena akubweretsabe mafuta. Komanso pa nthawi iyi tingoyenera kukumbutsana kuti udindo wathu ifeyo amera kuti tiziyang'anira ntchito za mafuta, tiziyang'anira kuganizira mitengo yake, komanso kuti mafutawo apitirize kupezeka mdziko muno. Mphamvu zathu tikuzitenganso ku Liquid Fuels and Gas Act. Malamulo amenewa analoleza kuti tikhazikitse ndondomeko zoyenerera kuti patachitika mwina chiopsezo china chake mafuta apitirire kupezeka mdziko muno. Pa 25 mwezi watha komiti ya ku nyumba ya malamulo ya Natural Resources idadzudzula bungwe la mera chifukwa chosalola bungwe la Nokma kupitirira ndi ganizo lake lopereka makontraktiwa. Bwalo la milandu mu mzinda wa Blantyre layimitsa mpaka pa 25 mwezi uno kumva mlandu okhudza nzika zothawa nkhondo m'mayiko ena zimene boma likufuna kuti zibwerere kudzaleka m'boma la Dowa. Izi zikutanthauza kuti ganizo la boma lopititsa anthu akudzaleka ayamba aliyimitsa. Grace Amati ali zambiri. Amambulasa anadzudzula amene akuyimira amene akuyankha milandu chifukwa choti sanapereke mayina anthu othawa mayiko ena amene akutsutsana ndi ganizo la boma pa nkhani. Komabe Aluciano Mikeyasi amene akuyimira amene akuyankha mlandu ati iwo akonzeka kupereka mayinawo. Mlandu mabwera kumbali ya boma imene mapempha kuti judicial review imene aperekedwa ichosedwe. Machifukwa kuti mapempha ena anabwera mochedwa, tinapempha kuti ife ngatoyimirira anthu odandaulawa tipasidwe nthawi kuti tithe kuyankha. Ndiyeno pachifukwa chimenecho khoti agwirizana nafe ndipo atipasa nthawi kunena kuti tiyenera tiyankhedi ndipo mlandu wawimika kufikira pa 25 June chaka chomwe chino. Wochita malonda wina wa mu mzinda wa Blantyre Atenison Mulimbula wati wakondwera ndi chisankho cha bomachi. Mlandu akumvanso mu mzinda wa Mzuzu ndi Lilongwe, koma oweruza mlandu ati nkofunika kuti aziumva nthawi imodzi. Mawanja a ufumu wa Chikula Maembe asankha a Joseph Bongororo Gondwe kuti akhale themba la mathemba Chikula Maembe wa chikhumi ndi chitatu pamene akudikira mtsogoleri wa dziko lino kuti avomereze dzinali. Mwambo osankha themba la mathembali unachitikira Kurumpi pa boma, koma mlembi wa amene akugwirizira ufumu wa Chikula Maembe a Henga Gondwe wati kusankhaku kunali ndi mavuto amene achititse iwo kusavomerezeka. Nduna za maphunziro a Agnes Nyalonje yati dziko lino lili ndi ndondomeko yayikulu ya maphunziro imene imaphatikizapo maphunziro a sayansi, koma chimene chakhala chikuvuta m'mbuyomu ndi kuperewera kwa zipangizo msukulu. Anyalonje ati kusowa kwa zipangizo
kuphatikizapo kuchepa kwa aphunzitsi a sayansi kwakhala kukulepheretsa kuphunzitsa moyenera malingana ndi maphunziro a sayansi mene amayenera kukhalira. Matthews Kasanda ali ndi zambiri mu ripotili. Anyalonje anali lachitatu mu mzinda wa Lilongwe pamwambo otsegulira mkumano wa akuluakulu ochokera maiko osiyanasiyana muno mu Africa, yomwe cholinga chake ndi kukambirana njira zoonetsetsa kuti ukatswiri wa maphunziro a sayansi ugwiritsidwa ntchito moyenerera maiko a mu Africa. Iwo ati kwa nthawi tsopano anthu ena akhala akudandaula kuti maphunziro a mdziko muno samafikira magawo ena ndi ena, koma iwo ati chomwe apeza nchoti ndondomeko ya maphunziro a mdziko muno imafikira madera osiyanasiyana kuphatikizapo sayansi msukulu za sekondale komanso primary, koma chomwe chakhala chikuvuta mbuyomu ndi kupezeka kwa zipangizo zoyenerera. Mophunziramo chachikulu kwambiri ndiye kuti pakhale science, technology ndi innovation. Tinganene kuti nkhani za kuphunzira za maluso zopangapanga komanso ka innovation mchichewa tinganene kuti ndi chani kaya. Chifukwa choti chipanda science, chipanda technology zopangapangazi ndiye kuti dziko silingakhale mmene lilili, dziko silingakhale mmene lili nokhalira. Chifukwa choti ndi pokhapokhapo pamene tikutha kupanga zipangizo zosiyanasiyana monga mliri wa COVID wationetsa kuti maiko anzathu, maiko otukuka, mliri wa COVID utangoyamba iwo kalikiliki ndi research ndi science nkupanga mavaccine. Apa iwo anati mkumanowu ukupereka danga kuti dziko lino ligwiritse ntchito luntha lapansi pa mgwirizano wa maiko a mu Africa wa sayansi pansi pa African Union. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la African Union Development Agency, Justina Dukes, anati maiko omwe adapita patsogolo pa chitukuko kumkumano kuli akuluakulu ochokera mdziko muno, dziko la South Africa komanso Ghana. Mukuonera nkhani pano pa wireless yakanema ya Times TTV, ndipo tikhati kupitiza kupatsani nkhanizi posachedwapa musatalikire. UEFA Euro 2020, Europe's grandest football championship with Europe's grandest players. Oh, what a goal! Ronaldo, it's the second. It's not about where it's played, but how it's played. And when it's played on a stage this big by players this intense, it's anyone's game. UEFA Euro 2020. Get and stay connected to DSTV to watch UEFA Euro 2020 on dedicated SuperSport channels. Malawi, Malawi, awani masompenya amalawi watoto kula Malawi 2063 ufika 2063 kale wokomera aliyense achinyamata tikwirane manja kula Malawi achinyamata tikale patsogolo kula Malawi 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 wozimira paeka Malawi Malawi wokomera aliyense Malawi 2063 kusinda dziko lathu mokomera aliyense. Tsiku ndi tsiku moyo umatipasa mwayi opanga chisankho choyenera, chisankho chokhala ndi thupi losalala bwino, kupanga zinthu motakasuka, kuchotsa mafuta, kukhala aukhondo ndiso odziteteza ku mliri wa COVID-19. Pangani chisankho choyenera lero posankha katundu wa purity ndi kukhala otetezeka.
takulandirani mene tikupitiriza kukupatsirani nkhanizi. Nduna yona zakuti pasamakhale kusiyana pakati pa amuna ndi akazi a Patricia Kaliati yalangiza apolisi amene amaliza maphunziro awo azakafukufuku kuti asamachinjirize anthu amene akuwaganizira kuti apalamula milandu. Akaliati anena izi pamwambo opereka masitifiketi kwa apolisiwa umene unachitikira ku sukulu ya ukachenjede ya University of Malawi ku Zomba. Thomas Kachere ali ndi zambiri. Akaliati ati kuphunzitsidwa kwa apolisi okwana 60 pa zakafukufuku forensic mchingerezi kuthandiza boma kuthana ndi nkhani zogwirira komanso nkhanza mdziko muno. Akaliati ati unduna wawo ukuyesetsa kuti amayi ndi atsikana mdziko muno akutetezedwa. Iwo analangizanso apolisiwa kuti asakondere kapena kuchinjiriza wina aliyense. Timapempha apolisi akhale zisanzo atumikire section 153 ya constitution ikuwapasa mphamvu kuyang'anira mtundu wa Malawi kuteteza azimayi ndi azibambo komanso Malawi onse ndi anyamata ndi atsikana. Ndi timapempha kuti chonde ndizolinga za president athu Dr. Lazarus Chakwera kuti amayi ndi atsikana atetezedwe chifukwa choti anapangisa task force imene Minister of Homeland ali chairperson ine amene ndikuwasatira kumbuyo kwawo kuti tionesese kuti nkhani zogwirira nkhani zochitira nkhanza azimayi ndi ana zithe. Ndipo training imene itithandizira kwambiri iyi ndiye tafika pamapeto kuti palibenso wina amene angazembe akagwidwa ngakhala ngabisale kwina kulikonse. Wachiwiri kwa mkulu wa polisi pakayendetsedwe ka polisi a Marine Yolam ati maphunzirowa athandiza kwambiri pa milandu yomwe imavuta kuti ithe chifukwa chosowa umboni. Tinalibe anthu amene anaphunzira za DNA kapena kuti amene akadatha kufufuza milandu imene imakhudzana ndi kuchitiridwa nkhanza kwa azimayi komanso ana, nkhani za kugwiriridwa, nkhani za kuchitiridwa nkhanza tinalibe. Ndiye zimene zimachitika ndizoti tikatenga milandu kupita ku koti sitimawina. Chimene timalepherera ndichoti pamalephera kulumikiza munthu amene anapanga mulanduwo ku mulandu umene unachitikawo. Koma panopa tili nacho chitsimikizo chifukwa cha akadaulo amene angotsiriza lerowa kuti kulumikizika kumeneku kukakhalapo. Apolisiwa amaliza maphunziro awo azakafukufuku pa nkhani zogwirira komanso nkhanza omwe anali a miyezi 21. Pali chiyembekezo kuti ndi luso lomwe aphunzira zithandiza kuti milandu izimalizidwa mwachangu ndi kupeza olakwa pa milanduyi. Maphunzirowa anachitika ndi thandizo la mabungwe monga Spotlight Initiative, UNDP komanso European Union. Bungwe la Malawi Revenue Authority lati ndi chiyembekezo chakuti likwanitsa kutolera ndalama zokwana 1 trillion kwacha kudzera ku misonkho miyezi 5 ikudzayi. Polankhula pamene amakumana ndi komiti yona zachuma ku nyumba ya malamulo, mkulu wa bungweli a John Bizwiki wati akwanitsa kutolera misonkhoyi ngakhale dziko lino likukumana ndi zovuta monga matenda a COVID-19. Blessings Mpinganjira wadza ndi zambiri. Mawu awo wapampando wa komiti yona zachuma mnyumba ya malamulo a Gladys Ganda ati bungwe la Malawi Revenue Authority lakwanitsa kutolera misonkho ngakhale kuti panali mavuto a matenda a COVID-19. Iwo ati ndi chikhulupiriro kuti bungwe la MRA likwanitsa kutolera misonkho yomwe yapatsidwa kuti atolere miyezi 9 ikubwerayi. Awuza kuti atolere ndalama zokwana 1 trillion Malawi kwacha mana miyezi 9 imeneyi. Koma miyezi 9 yapita ya chaka yathachi anatolera same period anatolera ndalama zokwana 800 billion. Ndiye mukuona kuti 800 billion 9 months panawuza kuti 1 trillion kwacha 9 months yomwe. The difference yake ndi 20%. Ndiri kuona kuti pamene zamene ayikawo ndondomeko kumene ayikawo uwathandizaje kuti iwo aja abweretse ndalama zokwanira. Mawu awo mkulu wa bungwe la MRA a John Bizwick ati ayika njira zatsopano zomwe ziyathandizire kuti akwanitse kutolera misonkhoyi m'miyezi ikudzayi. Ndondomeko imene tayika titha kutolera. Choyamba tili ndi msonkho online imene ithandize kuti aliyense taxpayer timuyike mukaundula mwathu. Ndiye tikamuyika mukaundula mwathu ndiye kuti aliyense adzilipira msonkho wake. Komanso kuphatikizapo pali kuti block management. Block management ndiye kuti mizinda athu itigawa madera. Ndiye aliyense tidzimulondoloza. Pakali panopo tikozopita ngati masitola ali ku bottom hospital
ambiri sakupha maso olo kukhala kulimbe kuti ambiri sakupha maso ndi tifuna amene utalondoza komanso tifuna tizikhala nawo pansi kumafotokozera kuti msonkho umayenda choncho msonkho umayenda choncho so tikuganiza kuti tikatero ife yonso tithandizana nawo anthu okoma ama-taxpayer kuti azindikire kuti ntchito yawo ndi chani pano. Mwazina bungwe la MRA limapereka tsatanetsatane mmene lakwanitsira kutolera misonkho ya mchaka cha 2020 kufika chaka cha 2021. Nduna yoona za chinyamata ndi masewero a ulemu msungama yati ntchito zokhudza achinyamata mdziko muno sizikuyenda bwino ngakhale kuti pali mabungwe ambiri amene akugwira ntchito zoterezi. Ndunayi alankhula izi pamene dziko lino lili mgulu la maiko amene ali ndi chiwerengero chokwera cha maukwati awana. Wezi Gausi ali ndi ripoti. Asungama yankhula izi lachitatu mu mzinda wa Lilongwe pamene amakhazikitsa ntchito ya chinyamata yotchedwa Power to Youth. Ntchitoyi aziyigwira ndi mabungwe a Amref Health Africa, Center for Human Rights and Rehabilitation, Youth Wave, Malawi Human Rights Resource Center, Center for Youth Empowerment and Civic Education, komanso Malawi SRHR Alliance. Cholinga chake ndi kulimbana ndi maukwati a ana, kutenga pathupi pa atsikana achichepere, komanso kulimbikitsa ntchito za uchembere ndi ubereki wabwino. Ansungama anati ndi zodandaulitsa kuti mabungwe ambiri amagwira ntchito zofanana koma sakufuna kugwirira ntchito limodzi. Iwo anati izi zikubwezeretsa ntchito zoteteza chinyamata m'mbuyo. Mmene ndimatanthauza ndionera kuti sizikuoneka bwino yayi kuti tikhale ndi mabungwe ambirimbiri mochitsanzo mabungwe mpaka kwane 1000 koma akamba zofanana zomwezo kuonanso kuti mabungwe ambiri amene apanga zimenezo akupanga targets the same district. Mkulu woyendetsa ntchitoyi Thandizo Mpwiyo wati iwo akhala kulimbana ndi zankhanza zosiyanasiyana ngati kuthetsa maukwati awana. Komano ifeyo apa Power to Youth tisanakayamba kugwira ntchito tikapita kumaboma kumene tikupita kudedza ndi kumashinga tufuna kuti tikakhale pansi ndi anzathu onse amene akugwira ntchito kumene kuti kaone kodi akugwira ntchito kuti ndi ati. Ana ambiri amakwatira asanafike zaka 18 zakubadwa. Ntchito za Power to Youth akhala kugwirira maboma adedza ndi machinga. Bungwe la My Aisha Sisters and Youth AIDS Program lapempha mbali zokhudzidwa kuti zigwirane manja pothandiza achinyamata amene ndi okhudzidwa ndi kachirombo ka AIDS. Bungweli lanena izi mtauniship ya Bangwe mu mzinda wa Blantyre pamene linakonza msonkhano ofuna kuphunzitsa anthu zambiri zokhudza kachirombo ka HIV. Isaac Salima ali ndi ripoti. Bungwe la My Aisha Sisters and Youth AIDS Program ndi nthambi yoona za umoyo ku bungwe la My Aisha Trust. Cholinga cha bungweli ndi kusintha miyoyo ya anthu pachuma maka amayi komanso asungwana achisilamu amene adakhuzidwa ndi muliro wa AIDS. Bungweli lidakonza mkumano wa amayi ndi asungwana achisilamu kuti akambirane pa zimene bungweli likuchita polimbana ndi zotsatira za muliro wa AIDS. Amene akugwirizira ngati mkulu woona za mapulogalamu ku bungweli Adolini Imani adati ndi okondwa kuti ndondomeko zawo zathandiza kwambiri polimbana ndi nthenda ya AIDS. Kwambiri timafuna zokuti tazindikiritse anthu makamaka ku nkhani ya HIV AIDS monga mmene ulili kuti ndi mutu wathu weniweni wa bungwe la masiya kuti timapanga nkhani zokhuza HIV AIDS. Ndi kwambiri timafuna zoti tizindikiritse anthu za ubwino wokudziwa mmene tikumakumulira. Ife timagwira ntchito ndi azimayi okhaokha ndi atsikana. Ndi kuwazindikiritsa kwathuku tikufuna zokuti ena amene asali mamembala amasiya akalowe m'magulu madera kwawo kuti uthengawo tizigawana limodzi. Bungweli lakhala likuthandizanso ophunzira osowa powalipirira sukulu. Hawa Silali amene ndi mmodzi wa anthu amene apindula ndi ndondomekoyi adati ndi okondwa kuti bungweli lamuthandiza kumaliza maphunziro ake. Masiya ndapindula nayo kwambiri yakhayi kundiyipira fees inanditenga ndi form 2 pakana form 4 ikundiyipira fees ndi zinthu zambiri so imene yakhayi kupanga mapadi komanso monga ngati gulu imatithandiza ku ntchito zosiyana-siyana sukuti ndi kwa ine ndekha imathandiza timakhani mipikisano ngati magemu ngati mpira pa tikawina mpira uja kapena tikakhata panga amatipasa mphoto zosiyana-siyana. Bungweli likugwira ntchito zake maboma a Blantyre, Chirazulu komanso Cholo. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane nayinso mitu yake.
Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wati nkofunika kuti bungwe la Public Affairs Committee likhale lovomerezeka ndi malamulo akulu oyendetsera dziko lino. Bungwe lolimbana ndi katangale ndi ziphuphu mdziko muno layamba layimitsa ndondomeko imene bungwe la National Oil Company of Malawi limafuna kupereka makontrakti oyitanitsira mafuta a galimoto mdziko muno. Ndipo bwalo la milandu mu mzinda wa Blantyre layimitsa mpaka pa 25 mwezi uno kumva mlandu okhudza nzika zothawa nkhondo m'mayiko ena zimene boma alikufuna kuti zibwerere kudzaleka mboma la Dowa. Kumbukirani kuti mukhoza kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa makina internet pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, komanso pa Twitter @Times360 Malawi. Chonde sambani m'manja pafupi khalani motalikirana ndi anzanu komanso valani mamasiki nthawi zonse kuti mudziteteze komanso kuteteza anzanu ku matenda a COVID. Munali ndi ine Ronald Mpaso, pitirizani kuonera wailesi yakanema ya Times TTV. Madzulo abwino, ndine Elita Soko kupatsirani mmene nyengo ikhalire usiku uno ndi mmawa. Tiyembekezere nyengo yozizira komanso yachifunga usiku uno ndi mawa mmawa. Mawa masana kudzafunda komanso kudzakhala kwa mitambo yapatali-patali. Chenjezo, mphepo yamwera kuyembekezereka kuchepa mlingo, komabe tiyenera kukhala osamala. Tsopano tikupatsirani mmene kuyembekezekera kutenthera m'madera osiyanasiyana. Kwa Ngabu kutentha ndi madigiri pakati pa 16 ndi 28, ku Blantyre madigiri pakati pa 12 ndi 20, ku Lilongwe madigiri pakati pa 10 ndi 22, Mangochi madigiri pakati pa 16 ndi 25, pamene ku Mzuzu kuzatentha ndi madigiri pakati pa 10 ndi 18. Mphepo ikuomba mwamphamvu kuchokera kumwera chakumvuma, mkucha kuzazizira ndi komanso kuzakhala kwa mitambo. Tsopano tikupatsirani nthawi imene dzuwa likuyembekezereka kutuluka ngakhalenso kulowa m'mizinda mawa lino. Ku Mzuzu dzuwa lidzatuluka 1 minute past 6 ndi kuzalowa 26 minutes past 5. Ku Lilongwe 5 minutes past 6 ndi kuzalowa 24 minutes past 5. Pamene ku Blantyre dzuwa likuyembekezereka kuzatuluka 4 minutes past 6 ndi kuzalowa quarter past 5. Za nyengo ndi zimenezi munali ndi ine Elita Soko. Usiku wopambana. MAZIM continues to cover your healthy needs despite the threat of the coronavirus. Members who visit MAZIM offices are encouraged to follow safety and hygiene measures as you interact with MAZIM employees. Wash hands with soap or use hand sanitizer. Visits to MAZIM offices should be kept to an absolute minimum by using MAZIM mobile app to check MAZIM status, making payments via online transactions such as mobile money and banks, and communicating queries and services that require pre-authorization via telephone or email. To prevent the spread among employees, MAZIM follows strict prevention measures such as ensuring social distancing among staff members and interaction with members. MAZIM health personnel frequently checks employees' temperatures, and contact is kept to a minimum with use of technology and social distancing during meetings. Contacts Thanks for joining us here on Focus on Africa. Let's start in South Africa, where Health Minister Zweli Mkhize is at home today after being placed on special leave by President Cyril Ramaphosa pending a corruption probe. Dr. Mkhize is being asked to address allegations that two of his close aides embezzled more than $6 million from public coronavirus funds. He has denied any wrongdoing. Let's talk now to Peter Louis Myberg. He's the journalist who broke the story. He joins us now from Johannesburg. Peter Louis, tell us more about these allegations.
Yes, so in short, good evening. Thanks for having me. We exposed a contract on the Daily Maverick platform in February this year, first highlighting serious concerns around this 150 million rand contract awarded to a company that was very closely associated with these individuals tied to Minister Zweli Mkhize, former Minister Mkhize. What it basically boiled down to was communication services the firm was supposed to render on behalf of the minister and the department for the COVID-19 and also the equivalent of South Africa's equivalent of the UK's NHS, which is called the National Health Insurance Program, which is about to be rolled out. So this company received vast amounts of money from the department for services that really appear to have been spurious or unnecessary. For instance, the minister was placed on our national broadcaster in December last year to announce that we were entering the second wave of coronavirus infections, and instead of the minister's own communications department or officials handling the announcement, this firm, Digital Vibes, was paid millions of rands merely for facilitating an interview. It really is a case of, by all appearances, duplicating work that should have been done in-house in the department. Indeed, Peter Louis, and the ANC's Integrity Commission has called for him to come and explain his actions. What has he been saying? Yeah, look, so he's been putting some distance between himself and the contract. He maintains that a minister is in no way involved in the contract process, the tender process or procurement process that would precede any payment going to the company. But this really seems to be at odds with facts and evidence that we've uncovered that directly links the minister financially to the company that got this contract. We've unearthed payments that were to the benefit of a property that he owned in Johannesburg. There was some work done on the